Pwyllgor Cylch Meithrin Glantwymyn yn bwyllgor rheoli trefnus iawn gan gyfarfod bob hanner tymor i drafod agenda lawn o faterion sy'n ymwneud â materion i gefnogi'r cylch. Mae swyddog cefnogi lleol y mudiad, athrawes y cyfnod sylfaen a phrif athrawes yr ysgol gynradd leol yn cael gwahoddiad bob tro mwyn rhannu gwybodaeth am waith y cylch. Mae gwaith y pwyllgor a'r cydweithio gyda'r ysgol leol wedi bod yn allweddol wrth i'r cylch sefydlu gwasanaeth gofal dydd llawn i gwrdd ag anghenion y rhieni lleol, gan sicrhau elw da yn y flwyddyn ariannol ddiwethaf wrth i'r cylch ehangu ei wasanaethau. Mae'r rhieni'n barod iawn i gymryd swydd gan dynnu ar ei harbenigedd. Enghraifft, mae'r trysorydd yn gyfrifydd, mae un rhiant yn gyfrifol am ddylunio'r cylch lythyr sy'n rhannu newyddion diweddaraf y cylch, a rhiant arall yn gyfrifol am wneud ceisiadau am grantiau. Mae'r pwyllgor wastad yn barod i roi help llaw gydag unrhyw waith cynnal a chadw, enghraifft tacluso'r ardal tu allan. Mae is-bwyllgor codi arian ar gael yn ogystal, ac mae'r pwyllgor yma'n cynnal llu o weithgareddau codi arian yn ystod y flwyddyn, enghraifft Parti Pasg gyda bendant, Clwb 150, Ffair Grefftau Nadolig, Noson Jin a Gaga, Noson Siôn a Sian, Ysgol Santes Dwynwen, Stondin Gacennau i enwi o'n rhai. Mae'r gweithgareddau yma wedi llwyddo i wneud elw sylweddol sy'n cael ei wario ar adnoddau i'r cylch. Llongyfarchiadau i Bwyllgor Cylch Meithrin Glantwymyn.